المجيد، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. Нийсо ахь гайтира майра, халонаш хила залайра, толамна кхечира зама, Ахьмад, хьо толийра Далла, халкъана хилира маршо, ларийна къонах бакъ даржо, Делан дош лардийр ду аьлла. Вай дуьхьал паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, иштта и дуьнен чу ваьлла цунна 61 шо кхочуш долчу ден леррина, тӀаккха хӀокху юьртахь доккхуш сагӀа ду, цхьана комплекте ворхӀ даар долуш, хӀоранна керта, ковна керта а кхочур долуш, и сагӀа дӀа а лур долуш, иштта боху бу хьабеш. ТӀаккха вайн ма хаьара, шен дегӀ, шен са ма хин догӀана нохчийн къоман дуьхьа. ТӀаккха дӀа а делла гӀазот хилла Ахьмад-Хьаьжин тӀера доккхуш сагӀа ду хӀара. Веза хилла волу Дала и бахьана долуш Нохчийчохь паргӀат мел даьлла хӀора синцӀарах Дала сагӀа къобалдойла. ХӀара сагӀа доккхуш берг, тӀаккха боху беш берш вайн ма хаьара, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа ву, вай мехкан Айман а ю. Дала цара дага мел лаьцна хӀуманна тӀера сагӀа къобалдойла. Дала могуш-маьрша лелабойла уьш, везан Дела. Дала дуьне, эхарт декъал дойла цара, везан Дела. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Сила! Аллаху акбар! Толамна кхечира зама, Ахьмад, хьо толийра Далла. أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. Дала къобал сагӀа дойла церан Ахьмад-Хьаьжин тӀера. Вай мехкан Айманина Дала сагӀа дойла церан. ХӀара дуьххьара а дац хӀара. Сих-сих хӀорш ца хӀара сагӀа. نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. Дала сагӀа дойла хӀара Ахьмад-Хьаьжин тӀера, доккхуш сагӀа ду боху хӀара, Дала къобал сагӀа хилла Айманин цуьнан хӀара. نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة. Дала къобал сагӀа йойла Ахьмад-Хьаьжин тӀера. Дала къобал сагӀа йойла Аймани, Рамзани. Гайтира майра, халонаш хила. Ахьмад-Хьаьжин тӀера сагӀа доккхуш ду Аймани, Рамзан, Дала сагӀа йойла хӀара церан. Далла, халкъана хилира маршо, ларийна. Ахьмад-Хьаьжин догӀун сийкхачо сагӀа йойла шу. ХӀора шарахь доккхуш, дерг ду бакъдерг дийцича, гуш ду. Дала декъал иза а войла, лахадийр вай дойла, Дала сагӀа а дойла шу. نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله. Доккхуш сагӀа ду хӀокху юьртара, массо а керта иштта хӀара пакеташ юьртара лур йолуш ю, юьртара массарна чекхдаллалц. Дала мукъалахь, Дала сагӀа йойла, Дала къобал дойла церан сагӀа. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ахьмад, сила! Аллаху акбар!